Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Luna Park. Danas Pepa i obitelj odlaze u Luna Park. Volim ići u Luna Park. Spusti. George želi ići na veliki tobogan. Okej, vidimo se kasnije. Vidimo se. Idemo. Ulovi patku i osvoji velikog medu. Mama, možemo li probati? Okej. 10 kuna, molim. 10 kuna? Sve za dobru svrhu. Mama, osvoji velikog medu. Pokušat ću, Pepa, ali neće biti nimalo lako. U pravu ste, nemate nikakve šanse. Što? Nemoguće je. Bacanje novaca, ako mene pitate. To ćemo još vidjeti. Mama je pobjedila. Hurra! To je nevjerojatno. Evo vaš medo. Pepa, ne želiš li možda manjeg medu umjesto ovog? Ma, kakvi. Gledaj, mama, veliki medo. Ne, nije. George i tata čekaju u redu za veliki tobogan. To je dosta visoko, George. Jesi li siguran da želiš ići? To košta 10 kuna, molim. 10 kuna? Sve to za dobru svrhu. Ojoj, ipak je malo previsoko za Georgea. Ne brini, George. Ja ću ići s tobom. To je još 10 kuna, molim. George se više ne boji visine. Malo je previsoko, zar ne? Ja ću sići stepenicama. Stepenice su prepune djece. To je put prema dolje, gospodine. Okej. Idemo. Pogodite metu i osvojite velikoga medu. Tebi to ide lako, mamice. Ne želimo osvojiti još jednog velikog medu. Ne brinite, nećete osvojiti. Žene su beskorisne u ovome. Oprostite, što ste rekli? Tu je potrebna vještina. Koliko treba platiti? 10 kuna. Mama je osvojila medu. Nevjerojatno. Evo vaš veliki medo. Hurra! Ja želim medu kao što je onaj, mama. Ali malo je prevelik. Ne, nije. Tata i George se voze na velikom kotaču. Čvrsto se držite. To je stvarno visoko. Drago mi je da je to gotovo. 5 krugova za 10 kuna. 5 krugova? Ne. Idemo. Iskušajte snagu na čekiću i zvonu. Što trebamo raditi? Udarite ovdje s ovim čekićem. Ako zvono zazvoni, osvojit ćete nagradu. Ne treba vještina, samo je snaga dovoljna. Ja ću probati. 10 kuna. Nemate sreće. Ja sam jak. Idem ja probati. Odmaknite se svi. Budi oprezan, tatice. Nisi baš u formi. Da, tatica izgleda prilično okruglo. Što? Samo sam rekao da je tatica popunjena oko trbuha. Dajte mi taj čekić. Nevjerojatno! Nikad nisam vidio ništa slično. Osvajate sve velike medeke što ih imamo. Hurra! Mama, mogu li dati medeke prijateljima? To je odlična ideja. Hvala ti, Pepa. Najljepša vam hvala. Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Hladni
zimski dan. Danas je jako hladno. Peppa i George imaju na sebi kapice, šalove, kaputiće, rukavice i čizme. Vidi, George, stabla više nemaju lišća. U zimsko vrijeme stabla izgube sve lišće. Peppa i George su našli blatnu lokvicu. Peppa i George vole skakati gore dolje po blatnim lokvicama. Ja prva. Bilo je tako hladno da se lokvica smrznula. I sad je jako skliska. To nije smiješno. Evo i mame i tate. A, dobro, blatna lokvica. Tata također voli skakati po blatnim lokvicama. Stani, tata. To je bilo blizu. Srećom da jako dobro održavam ravnotežu. Tata, lokvica se danas smrznula. Ne možemo skakati po njoj. Nema veze. Idemo nahraniti male patkice. Ura! Peppa i George vole hraniti patkice. Zdravo, patkice. Imamo malo kruha za vas. Patkice vole kruh. O! Tako je hladno da se i jezerce smrzlo. Led je jako sklizan. Oprostite što se smijemo, ali zbilja izgleda jako smiješno. Počeo je padati snijeg. Snijeg! Peppa i George vole snijeg. George, idemo hvatati pahuljice. Peppa i George hvataju pahuljice. George je uhvatio pahuljicu. Peppa je također uhvatila pahuljicu. Tu je i ovca Suzy na sanjkama. Zdravo, Peppa. Wow, Suzy, ovo izgleda zabavno. Svi se spuštamo tamo na velikom brijegu. Tamo već ima jako puno snijega, Peppa. Hoćemo li se popeti na brijeg i gledati spuštanje? Da, može. Peppini prijatelji se spuštaju niz veliki brijeg. Juhu! Ojoj, George se poskliznuo na brijegu. Izgledaš smiješno, George. George misli da to nije smiješno. Vrlo se lako poskliznuti na brijegu. Možda bih trebao nositi Georgea. Tata, možeš li nositi i mene? Dobro, Peppa. Sad ti, tata, pazi da se ne posklizneš. Ne brini, mamice. Zapamti, ja jako dobro održavam ravnotežu. Idemo se utrkivati. Da! Priprema, pozor, sad! Evo, stigli smo. Na vrh velikog brijega smo. Pazi da se ne posklizneš, tatice. Ma neću se. Tata je kao veliki tobogan. Pobjedit ćemo u utrci. Peppa i George su pobjedili. Bravo, Peppa. Moj tata je jako dobar i brz tobogan. To nije uopće smiješno. Malo ipak je smiješno, tatice. Pa valjda ipak je smiješno. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.